¿Qué trae en su sangre? Dijo Camerino. Corona, cartel, 3 años el potrillo. Antes de llevarlo jugó en los amaros, en un gran abierto de caballos finos. Y en muy corto tiempo a San Luis lo bajaron, pero de sus manos le llegó dolido. Cuadrana de fácil al frente Don Tabo, ahí el intocable cayó en buenas manos. Su dueño Edgar Torres radica en Dallas, tanque de Los Ángeles originario. El aventurero destapó al Corona, no más con pescuezo para no soltarlo. Peleó contra el Rolex en todo el camino, Carlos de la Rosa le robó el suspiro. Fue y jugó un abierto allá en Palos Altos, perdió la carrera y llenó sus bolsillos. De ahí empezara a encuadrar Rancho Humilde, con Abel Rodríguez se había entendido. Le bajan la tierra y les jugó 100 varas, Cascabel y Rolex atrás se quedaban. Le vieron un cambio a su trote muy fuerte, muy rápido el Rolex le pide revancha. Tocó al intocable jugar en su casa, y en carril el llano robó con zapata. Y se va el saludo para la señora Cassandra, para Isabel, que siempre andan apoyando, para Salvador, Ociel, el amigo Piqui y la María, que anduvieron al 100 con el intocable. Cuadra el general lo retó en las 200, robó en su casa a la chica fresa. La pura verdad es que se vio ligero, se avientan al chucho en una corta tierra. Ahí su rival y su error en las puertas, le hubiera gustado hacer otra carrera. Jugó de tapados contra Tamaulipas, apunte ese triunfo, picó a la verija. Aunque el intocable traía buen ritmo, también es de hombres contar las pérdidas. Y cuentan la historia que sea completa, de pronto dejan de jugar en un día. Una mala racha le tira un caballo, anduvo indispuesto por estar parado. Teniendo lesiones se vuelve difícil, no golpean la tierra por no ir confiado. Se despide un grande con buenas victorias, sé que en los carriles van a extrañarlo. De parte de Torres su agradecimiento, porque al intocable muy bien atendieron. Tanque de Los Ángeles es el pueblito, Cuadra Rancho Humilde lo trajo en el viento. Ya debe de andar retozando en los pastos, allá por San Luis tuvo buenos momentos. A la vez está Tamaulipas, está la cuadra, la estrella. Dentro de su artillería traen a un cuaco que respetan, al Satanás con la araña. Muy pocos van y lo retan. Lo demostró en el Tejano, sin ser el favorito, quedó campeón de 2 años. Un buen cuido y buena sangre han hecho volar el caballo. No le quitaron el hipo cuando cruzó la frontera. Fueron tierras divinas.
Ganó un derbi en Durango, en el que iban puros leones. Después regresó al Tejano y al coraje le hizo honores. Puerto México en abierta, allá fue a tumbar al profe. Le tapado un compromiso, fue a ganar a Zacatecas y ahí fue a enfrentar al Conde con la raya en 400 al lado de Satanás. No más se le vio en las puertas. Antes de irse pa Chihuahua le ganó al cirujano y se apareció en Satebo. Ya lo estaban esperando, pasó a las semifinales, pero un poco lastimado, no llegó a la final, hizo todo lo que pudo, la derrota al Satanás no le quita 15 triunfos, su gente allá en Chiapas. Victorias las disfrutan, va a descansarlo Raúl, de que volverá no hay duda. A un desfile, las cámaras listas para retratarlo. Don Diego en sus lomos nunca iba a rendirse. Se cuadraban cuacos de todos niveles, pa' tumbar al pato la tenían difícil. Como son las cosas allá en Oklahoma, se hizo su compra a la última hora, porque a Osiel Cantú le gustó en la subasta. Sangre Kiss My Hawk trae buena trayectoria. Llegó a Nuevo León y empezó a aclimatarse. Con Garza de León trae a mano de sobra. Tuvo dos carreras para su entrenamiento. Allá en el Tejano se acopla al terreno. En esos tirones midieron su fuerza. Les hizo buen tiempo pa' ser dosañero. Listo pa'l futuro, hizo a su Tejano. Hay sangres muy finas, se estaban midiendo. La cuadra, compadres, Delirio y Castilla quedaron afuera en la primer salida. La final, seis puertas llenas de ligeros. Tejano y la Estrella Corona querían. Por el 4 el paso